Medyo umuulan pa ngayong hapon dito sa amin sa Callan, Sebaste, Antique, no? Kakahupa lang ng malakas na ulan. Kanina pa ako inaantay, no, ng anak ng namatayan dito sa amin. Sobrang hirap nila. Ang kanyang dating asawa ay isang sakada lang. Ang kanyang anak, isang mangingisda na hindi rin sapat ang kinikita. Yung kanyang nag-iisang anak na babae, wala ring trabaho yung kanyang asawa. Kaya medyo umuulan, no? Kailangan dito ako dumaan kasi dati na-vlog ko rin 'to na nagpadala ako sa kanya ng konting tulong dito, no? Sobrang hirap talaga nila. Kaya sa mga kababayan ko, mga kabarangay ko dyan sa Callan, sa mga may sobra sa atin, no? Buruligan natin ya. Pagtulungan natin 'to ng problema ng pamilya na 'to kasi walang-wala talaga sila. Nagmamakaawa. Sa ilang araw na pagkaburol ng kanilang nanay dito, wala silang pera. So, sana, no, yung aking channel ay magbubukas para sa mga may sobra na gustong tumulong. Sobrang hirap ng kanilang kalagayan. So, nananawagan siya ng tulong para sa pagpapalibing ng kanyang nanay. So, ito, no. Tao po. Tagbalay. Ay. Tao dyan, ay. Wa. Nan, kamusta? Okay naman. Ha? Okay naman. Patay ta si nanay mo ron? So, sin man ang manalin diin? Wa dyan, ay. Wara kon? Wa. Wara. Paano? Nawan ba? Bagulong. So, nag-agto ako dya. Lisod kuno ang, ano, wara kuno kamo pambayad sa pagpapalubong kay nanay mo. Wa man gani ra. Wa man gani suya. Ha? Wara kamo kang mausuyan? Suya, kwarta. So, basi kon makalantaw kanatun nga mga kabarangay natun, mga kasimaryo, mga kakilala, mga himata, mga friends, kon manawagan ikaw, anong bulig natun nga gusto pangayuon, sir? Manawagan ikaw tang bulig. Ano imo gusto nga pangayuon, sir? Ngayo ikaw tang bulig. Ano mo gusto hambalun? May gusto ikaw nga pangayuon? Dali, hambal lang nimo. Oo. Gusto ko mabulig. Para ma-survive kay nanay. Nga mapatigayon nga mapalubong. Para matigayon malubong. Ay, wara-wara na kami. Kay si Manang lang magangita kang kwarta sa amun. Ako, indi man ako mangita. Dya lang ako sulud balay, bantay. Ay, ako ay wa man ako gaobra. Nanay ay wara man. Gadom kami. Si nanay, si Manang nagaasikaso man sa amun. Wa gid. Higado na kami. Aw, singko, wara gid nakaptan. Bigyan mo kami, ay. So, ang akun kasimaryo, rugya sa Calian, nagapangayo kang bulig para nga matigayon nga mapalubung ang anang pinalangga nga nanay. Ako nagahangyo gid sa akun nga mga kasimaryo, mga kakilala, mga friends, sa sin-o man ang may mabinalangwanon nga tagipusuon, buruligan natun ang problema ni, ano gani nanay ngaran nanay mo? Hiniega ang apelyido? Ano gani? Oo. Ano ang apelyido, nanay, ngaran ni nanay mo? Jiniga. Ang ngaran, nana? Leonida. Leonida Hiniga, no? Taga Negros si nanay. Ang istorya na kaya, no, nagbulag sanda nang tunay nga asawa for so many years. Kag lately, no, ginpangita tana. Kag nagbalik sanda, nagbalik kay naabutan pa na anang bana, nag-imaw pa sanda for pira ka bulan. Nauna napatay ang anang bana, kag tana man nagsunod, no? Kan-o gani napatay si tatay mo, kaya ra nga tuig man or last year? Nagligad tuig pa. Oo. So, sa akun mga kasimaryo nga nagalantaw kang atun nga video. So, 2017. 2017? Oo. So, mga 5 years ra man gali, so, nalipat ako. Sa sin-o man ang may mabinalangwanon nga tagipusuon, ang kabug-atun kang problema kang atun isigkatawo, nagaugan kon kita magburuligay. Buruligan natun ang problema. Problema kang Martisano family, rugya sa Calian, Sebaste, Antique, nga nagapangayo gid kang atun nga bulig pinansyal para nga matigayon nga mapalubung ang anang pinalangga nga nanay, tungod sa andang kawarad-un kag kalisudun kang andang nga pangabuhi. May gusto pa ikaw nga pangayuon nga bulig nga mangayo ikaw? Sa sin-o man nakakita-kita kita sa bilog nga kalibutan, basi may mga nakakilala, mga maluluy-on, basi may mga maluluy-on, ngayo ikaw bulig. Buligi man kami ay. Para matigayon nga lubung nanay. So, duro gid nga salamat kag kami, sir, no, pasensyahan na nimo ang amun nga gamay nga bulig, naitugro lang kay manang mo, makabulig, no, buruligan natun ang problema kang atun nga kasimaryo, nga nagaatubang ang tuman nga kalisud kang andang sitwasyon, kang andang kabuhi, no, buruligan natun nga makaamot kita sa andang kalisudun kang andang nga pangabuhi, nga matigayon nga mapalubong, tungod nga wara-wara gid sanda. Ako mismo personal, no, nakakita kang andang sitwasyon nga tuman kalisud kag kabudlay. Kabay nga ang Dios ang magabalus sa atun kamayad sa atun isigkatawo, kag kabay pa nga may mga kasimaryo, may mga amigo kami, mga amiga, mga kakilala nga makatabang, makabulig kang kabug-at kang problema nga matigayon nga mapalubong. San-o lubong ni nanay mo? San-o nang lubong? Hulat-hulat pa ra nga kaasikaso nga papeles ni manang. Kag makatipon kami kang kwarta. Para makatipon kami kang kwarta. Nga mapalubong. Para malubong ni nanay. Pasalamati ang atun nga mga, ano, viewers nga nakakita. Pasalamatan mo sanda. Yan, pasalamatan natun ang mga nagabulig sa atun. No, mga friends, no, tuman gid kalisud ang mga sitwasyon kaya. Kaina, halin kang aga nagahulat anang bugto sa akun nga gapangayo, gaayo. Nong Glenn, agtuni anay si nanay, agtuni anay kami ay, ibuligi man, no? Gatalang-talang kami kon diin kami mabuul, amun lisud kang sitwasyon, wara gid kami it mahimo, no, kay nanay. So, sa akun mga kasimaryo nga nakakita kang akun nga mga video, buruligan natun dya nga pamilya. Naman-an man natun, no, kon ano kalisud ang pangabuhi kaya, kag kita nga may-od dyan, please, no, para mapaugan man, pahagan-hagan man natun ang kalisud nga ginabatyag kang andang pamilya, tungod nga ginaayo gid nga kon paano natun sanda ya mabuligan, no, sa andang nga kalisud kang andang sitwasyon, sa sulud lang kang pira ka mga inadlaw, kag ginapalubong run dya ang andang pinalangga nga nanay. Ako, personal nga nakakilala kang pamilya nga ya, lisud-lisud andang pangabuhi. Si Nanay Leonida, lisud ran, taga Negros, wara man tang halos mga pangita andang pamilya rugto, kag sa lisud kang pandemic nga atun ginaatubang, nagaayo gid, no, tang atun nga bulig. Kabay pa nga may maluoy, kag kabay pa nga may magbulig sa amun nga problema. Ang Ginoo lang maaram kaninyo nga tanan sa pagbalus kang inyong kamayad sa atun isigkatawo. Kabay pa nga pun-on na tang duro-duro pa nga grasya kag mga bugay, no, nga para nga duro pa nga atun nga mabuligan. God is so good all the times. God bless. Duro gid nga salamat sa tanan-tanan nga gusto magbulig. Please send your help paagi kanakun, no, personal. Agud personal man natun nga mapalambot sa pamilya. Kabay pa nga ang Dios magpalangga kanatun sa oras nga tanan. Thank you so much. Kag God bless.